Min en feƴƴii ka yo. Yo, nayno ni, nayno wiyde mi ari mi tawi yo. He? He? Awa jooni baaba yette lan ko mi nanta. Ta meman dey ɓa nayne woni yewtu. Ta meman few. Baaba, fii Allah accon ka jaboro lan ko mi nanta. Nayne woni yewtu. Eh, ala. Wota wi ko nayne woni yewtu. Ka on de yewte ɗo mi wiino ya jento lan. Min en feƴƴiino ɗon. A jaɓaa lan jenta, ɗa waɗi hoore ma radio kono ɗa wowla tun homo, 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 homo. Mi jaɓataa ɗin ndin yawreeji ɗon. Awa yaafe. No gerdata. Moodi ma a tawi ko ɗum on jikku tawruɗaa mo. Yaha sooda pooreeji ka baakoro, ndaɗɗanaa mo. Ɓurɗi moɗɗi ndaɗɗude. Hey. Kon nden feere mi mari ko mi, kaa ko mi wi'i on seedu. Hannde kay si naala ko mi etto pooro mi ño'ida e ɓanndu maɓɓe ɗum. Awa, ɓe ɗo ama mi wa. Ndaari si ɗum ɗon no moƴƴi waɗa. A dawi ɗum ka waɗi. Ko an kereyi ɗin ɗon. Awa faala wala jalle. Abi yo ɓuɓɓinay, jooni ko kereyi ɗin ɗon. Mi daɗɗi, geraaki. Mi waɗi pampes, geraaki. Ko hombo e haa hannde yewɗo waawɗo ñowdude ɓanndu ko ɗe poore? Ko an kadi wowli kan. Na min de, est-ce que min mi wowli ɗum ɗo? Allahu akbar. Non, est-ce que min mi wowli ɗum? Sa tawi e sera gorko ko sohna, si tawi ko debbo on. Mi wi'i, ya ndaɗɗan mo, ta yawon. Wota yawon few, piiji fof miɗo yiɗi kon si wanaa ɗi. No, mi yewte. Allahu akbar. Min mi yawa o de. O yawi nan de. Kono onon alaa jaɓude lan. Min jooni baaba yo. Kono mi wiyata sago ma hara Allah warino lan hara kudu. Baaba yo, jooni min mi yehi. A yenni lan. Oui, a yenni lan. A yenni lan. Fii miɗo imma yaw ka baakoro ndaɗɗanaa paykun kun ko ɗum ɗon yennirtaa mi. Min mi wowlo ko boni min ni. A wappa wondugol e asiraawo gorko no satti. Sabu na onon o alaa lan faamude. Si ko yumma makko no hannde men faamotirino. Awa. Baaba, min mi yehi koy. Mi anndaa. Wowne lan ko laaɓi. Alaa ko yewten, si na ya yaw ka baakoro ndaɗɗanaa peti yum. Lanni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Soodu poore ndaɗɗanaa. En hakke nene hakke. Ma tuma guutu non on ñoli wo soodon kadi. Saare a wowni ben makko ɓe wowna ma haalata. Sa wowni ben makko ɓe wowna ma haalata. Honno wawata wonde o gorko ɗo hin? Min mi wawa wonde o ɗo tawa ñande ñande kanko ko yo ɓuɓɓi, ko yo ɓuɓɓi, ko yo soofu ñande ñande. Min mi wawata wonde ngal dewgal ɗo, subhanahu wa ta'ala. Mi wawata wonde ɗo. Ben makko na yetto ɓe ɗum e mettinanama. Mi wawata. A wonnay mo tun. Ƴetti téléphone ndiyam. Fatou Bari. Fatou! Fatou Bari! Naa. Ari. Walla e ɗaɓɓangol on ndiyam fii. Ɗum ɗon fof mi jaɓii taw. Dari ɗo. Ene, a sikkude kon feetuɗo. Fii wano. Honɗum? Ɗum ɗo. Hon ɗum? Ɗum ɗo, ko hombo jeyi ɗum? Si a wolaali en haɓay koy. Hon ɗum nii taw? Oo ɗo lekke ɗo, ko hombo jeyi ɗum? Hon ɗum nii taw? Oo ɗo lekke, ko hombo jeyi o t-shirt? Oo ɗo? Ayo. Ko min soodannoo on mo. Kono mi yeggitoo mo jonde, ko surprise. A yeggito jonnugol lan ka leydi mi hocci mo. E on tawno yani? Eyo, haray ko. Ko on ɗo mi soodannoo mo. Min soodanɗa? Hihi, oo ɗo koni surprise mi wonno waɗde fari fii mo. Ko fii on, hari ko on wona miiji ɗon ka ɓen? Mi hoolaaki woni. Dolokke on kam. Eyo, naa fi, naa le ko boni wo. Ñogo ñaganni tun naa ɗon ko. Attiyo. Ko min soodanɗa mo? Eyi, ko no mi soodani mo. So wattoto mo no naafe on ɗo ka. Hay so wattaaki mo taw, maray mo mi woni. Ko min soodanɗa mo? Eyi. Nara mi hoolaaki goy. Fii miɗo jalde, si mi jonni on jonni goɗɗum mi jalaali, mettataa on kadi. Sa jonni goɗɗo goɗɗum hina boni. Ɗo sa jonni goɗɗo ñaamete a seedini. So ñaami yaata ka yege ma. A hollitaa lan ara sonni lan. Anno non woola law. Si ɗa waɗano goɗɗo joni anniversaire fof ke yeɗɗa mo. Aɗa waawi waɗde tun haɗa, ay ko surprise mi monno waɗan na goɗɗum go. Wa a hendike lan. Ok. Donc du coup bon a wirtike ɗo parce que dolokke on yani. Awa ayi. Mi duwanooka yiide, je m'excuse, yaafo. Ok, mi waɗi ko si mi hewlaaki ma. Je m'excuse très fort. Sinon. Ay, ça va, hannde. Ay, miɗo yi'i jogango ma ndiyam fii ko lootoɗaa si yaa, si mi wulnay, mi wulna. Wulna. Kono non si mi lootoyto. Ah, bien. Ko en ɗiɗo. Kasi na, fof na problème. E yaay. Jooni, ok, chéri. Kippanan. Sa ko lootike jooni, kono non ɗa wattaade? Non. Ka ɓay mi jonni mi. Voilà, mi géray, hein? T'inquiète. Jooni, anndi ko watta? Ɗaɓɓa min habbo lan. Ndaara min serviette am on. Awa, awa, awa. Ɓe yalti on nana lan sabunde nden nani? Awa, awa. Awa, aduna on beñiima. Awa ɗo ko ɗo mi huppa, mi saɗɗita, mi liila, mi sowaama, mi wallinaama. La ilaha illallah. A sikkude ko mi feetuɗo. Fii wano mo. Honɗum? Ɗum ɗo. Honɗum? Ɗum ɗo, ko hombo jeyi ɗum? Si a wolaali en haɓay koy. Honɗum ni taw? O doleke ɗo, ko hombo jeyi ɗum? Honɗum ni taw? O doleke, ko hombo jeyi o t-shirt? O ɗo? Ayo. Ko min soodanno on mo. Kono mi yeggitoo mo jonde, ko surprise. A yeggito jonnugol ngal ka leydi mi hocci mo. E on tawno yani? Eyo, haray ko. Ko on ɗo mi soodannoo mo. Min soodanɗa? Ihi, o ɗo koni surprise mi wonno waɗde fari fii mo. Ko fii on, hari ko honɗum wonno miiji ɗon ka ɓernde? Mi hoolaaki woni. Dolokke on kam. Eyo, naafi, naale ko boni wo. Ñogo ñaganni tun, ndaa ɗon ko. Dolokke no ɓurani. Ɓe kira yeyi. Mi fokkiti. Mo laɓa ka. Mo laɓa. Dolokke mo joni. O, oyi, o, oyi. Min mo sappo ma ɗo, no wela lam pes. Abbi mi lan. Abbo tun, ɗa waawi ƴettude goɗɗum jonna lan min, yo mi ɓorno. Min na ɗum laɓaaka. Na fii mi jonni ma, na ɗum watta wattoɗa. O, min nama ya wattu fewndo. Min ko baba, min ko fewndo mi. Mo laɓana lan ka. Min ɗen ɗo wela lan. Hatta ɗum wattoɗa ko min ɗum ɗo wela lan. Min, ay si welaali ma, ba tun ko ɓeyngu an, mo miiɗi on jeyi. Mi ɗumannoto. Koto awa change bete dolo kun, kun bete pantalon o wona ɗon. Problème kadi fa Allah, min de. Ɗum ɗo wela Allah. Ittu bete dolo kun, kun acca ɗon bete pantalon, bete dolo koye ɓuri ka suudu ga. Ko o ɗo mi faala. O mo mi hendi, ko o ɗo, o ɗo ɓa hande ari mi watta ko o ɗo. Allah waɗi mi wujja, ko ɓeyngu an jonni lan, moodi miɗo yiɗi o, nani? Voilà, miɗo arde ɓe. Ah. Hannde ko ni, min de hannde ko ni, sa itta ɗum ɗo, min, mi lalaama lunnaade fus. Ari, moodi, accu nan kadi. Sans ɗum ɗo mi jeeji ma. Awa, terto, mi ara e jooni. En jooni. Ok, chérie, merci beaucoup. Awa, tout à l'heure. Ko aduna on ƴeewi la. E on watti ga ɗo ko metti jooni, mi anndaali. Kono mi gertan. Ko mi nodda ɗimmo janngo mi newna. Hay si tawi ɗum ɗon, ɗum ɗon hay si ko min goy. Ah, ɓen ko ley ɗo woni. Honno way? E, an min mi arii non ɗoo. Haa ka mi woni ɗoo ni mi yi'aali ma. Ko honno way? Sinon, ça va? Ça va. Bon, ko juste haalangol ma min kadi mi jombiino, donc, voilà. Ma femme, Ehe, mi jombiti. Anndi mi haalane no bi Conakry, min e on ɗon on. Min waata wondude.